Jangan lupa teman-teman semua, jangan lupa apa? Jangan lupa subscribe, subscribe, tekan channel, channel Nagil Bus. Like, komen, share sabanyak-banyaknya. Jangan lupa bunyikan tanda lonceng. Ya, betul. Komen pasti dibalas. Iya. Terima kasih, abangku ganteng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini arakan adat Minangkabau, teman-teman. Ini adalah tradisi yang adat Minangkabau. Ini kalau datang marapulai, ada acara penyambutan. Ini diarak ya, diarak dari sini. Dari siapa, Bang? Enggak. Inilah arakan. Kalau di Minang namanya ini arak marapulai ka tempat perempuan. Tempat perempuan menuju tempat pestanya. Tunggu, tunggu. Hup. Bang. Lapang sikit lo, Bang. Hup, hup. Ini namanya tarian silek ya. Tarian silek. Ini ciri khas orang Minang. Dibilang silek. Bang, dikit, Bang, Bang. Sikit dah, Bang. Ini adalah silek penari untuk menyambut kedatangan pengantin laki-laki. Inilah tarian penyambutan pengantin laki-laki dan di sana nanti disambut lagi tarian dari pengantin perempuan. ada fan juga nih dari ALS. Bang siapa ini? Tajung. Bang Tajung, selalu setia menonton. Channel siapa ini? Dibuat masih tes aja ini. Terima kasih, Bang Tajung. Kasih di belakang. Ini tarian penyembahan penyambutan dari perempuan. Panas ya. Taman di langik, jari disusun. Ka hadapan biniak jomah, sarato angku jo aku. Nan gadang basamo. Dan Uni tahu, suruh Uni ambil dalam tas ya. kepada adik-adik kita telah menampilkan. Yang kedua, kita beri judul Mari Kita Menari. Kepada anak tari, kami persilakan. Terima kasih kepada adik-adik kita. Mengingat kampung halaman kita dari Sumatera Barat, makanya kita akan menampilkan tari piring tradisional. Kepada pemain tambur, dansa, Ya, duduk nak, mau tari piring. Sini, sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujuik ka pangulu sabarek muka nan piawai naraco luruih maindau. Indak basibak jo basisiah. Bukan bainggo jo babateh dari ujuang lapeh ka pangka, dari tapi dalu ka tangah, ka tampaik ambo maantakan sambah. Kok indak tarangkek tasusun jari, indak tasabuik tabilang tuah, taratok taimbau gala. Ka ganti karatok bambilang gala, karilahan sajo paman lah. Gantang panuah cupak balanjuang sukatan anak Minangkabau. Jo maaf sambah dianjuang, ukua jo jangko kok talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang anak ruso mati talabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ambo nan labiah. Ayo mano. Itulah pihak di badan diri kami, keseluruhan anggota grup kesenian Tuah Sakato. Pimpinan Herlina Sikumbang, arahan dan asuhan Sudirman Tanjung. Alhamdulillah, Mak, pado siang kini nangko, acara demi acara telah samo-samo kito laksanakan. Mulai dari acara panyambutan marapulai sampai kapado acara itu. Tantu, di dalam palaksanaan acara demi acara tadi, kok nyampang salah kaki talangkahkan, salah di tangan tajambauan, kurenah kurang tarati. Maklumlah kami mudo matah, Mak. Kok baumua baru satahun jaguang, badarah baru satampuak pinang. Aka balun pandapek urang, ilimu bintang-bintang. Kapado Allah kami mohon ampun. Kapado karajo nan bapokok, silang nan bapangka, kami mohon maaf nan sagadang-gadang. Dari Medan ka Kota Padang, Mak, singgah sabanta di Bukittinggi. Kok lai umua kito samo panjang, kok isuak kito bisa batamu lai. Naknyo duo pantun sairiang, Mak, tigo kok mungkin panjang lai. Rabah batang sikalabuak, rabah malendo batang padi. Kok nyampang dunsanak tacinto isuak. Di Jalan Raya nomor 134, di sinan bana alamat kami. Kalurah-lurah lah kito, Mak, kalurah satungka bana. Barilah-rilah lah kito, nan bak rendo carai. Indak guno dirandang kacang, Mak, elok dipiliah ciek-ciek, di balai sajo dicukuik. Jikok dirantang ramah panjang, elok tu punta nan nyo singkek, jo tambuah tasa sajo panyudahan. Akhirul kalam dari kami. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Da. Dengan Uda sia ko, Da? Uda Dodi. Uda Dodi. Iyo. Baa, lai sehat, Da? Hah? Lai sehat, Da? Alhamdulillah, lai sehat. Itu awak tanyo saketek, Uda, kan. Namonyo lah lamo di rantau, Uda, kan. Lah gadang di rantau awak, kan. Yang tadi tu pasal paambiakan da, mambawa marak laki-laki tadi dari situ, dari sinan tadi, kan. Itu namonyo panyambutan apo namonyo, Da? Itu panyambutan marapulai. Marapulai. Itu disabuik panyambutan yo, Da, yo. Diiriangan samo Da. Ibu tan sarato jo keluarga. Oh, yo, semua keluarga pihak laki-laki. Pas apo, Da? Kalau di awak tu, kalau disabuik tu, ado, Da, gandang itu, ha. Ado sabuik namonyo tu, Da, gandang itu. Iringan itu, kalau disabuik itu, apo namonyo tu? Kalau bahaso Indonesia yo lah. Di awaknyo kan, Minangnyo barak disabuik tansa. Oh. Barak yo, pihak laki-laki. Tibo di siko disambuik lai tadi kan, dengan tarian, namonyo tu, Da, silek namonyo, Da. Ah, silek gelombang. Silek gelombang. Itu satu, apo, tarian, tarian pasambahan. Tarian pasambah namonyo, Da. Berarti yang disabuik di padusi tadi tu tarian pasambah namonyo. Oh. Yang biasonyo pas habis panjapuikan marapulai, yo. Siap itu tado tarian pasambahan. Nan utamo bana, nan terkenal sampai ka internasional, yo, satau awak tu, Da, kan, di YouTube kan, awak caliak. Itu apo ado tarian tari piriang di pas acara kini? Beko ado tu. Ah, beko ado, Da. Acara kini kan. Iyo. Beko ado tarian. Terakhir tu penutupan sama tansa. Oh, itu acara penutupan namonyo, Da? Beko panjang lai acara waktu tu. Oh, nyo beko patamo lai bisa beko acara ko, Da? Tari-tarian tradisional. Tari tradisional Minang kan. Iyo. Penutupan, ketemu tansa. Oh. Baru penutupannyo tari piriang, Da, yo? Itulah iba ditanyo-tanyo kan. Kalau biaso, kalau ado acara penyambutan, panyapui tadi pasti pada ado tari ciri khas awak tu tari piriang. Nah, itu. Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam. Ya. Ko, Da, Uda bagian a siko ko, Da? Awak bagian humas. Oh, panyambahan silek tadi ado, yo? Kalau di grupnyo itu, cuman di grupnyo silek. Silek, yo. Dari gelombang, yo, Da, yo. Untuk panyambutan pihak laki-laki. Iyo, panyambutan. Istilahnya membuka langkah untuk orang laki-laki itu menuju ke perempuan. Oh. Jadi, basambuik. Habis itu disonsong samo tari pasambahan. Iyo, Bang. Manjapuik. Manjapuik. Oh. Itu yang tari yang padusi tadi ya, Bang, yo? Iyo. Dia manjapuik, ya, kalau pihak laki-laki. Diantarkan, terus diantarkan ke tambak gelombang, langsung ke pelaminan. Oh, iyo. Makasih banyak, Da. Ko, Da, ko bagian apo ko, Da? Tanyo saketek tu, Da. Yo, pertama, saya memperkenalkan diri. Iyo, Da. Nama saya Fauzi Amin. Iyo, Bang. Di sini saya sebagai sekretaris grup. Iyo. Sekretaris yang kami, grup kami itu grup Tua Sekatu. Oh. Grup Tua Sekatu ini udah lama, dari turun-temurun. Nah, yang dipimpin sekarang itu anaknya. Dulunya Najirwan Kutu, iyo, sekarang anaknya yang perempuan namanya Herlina Sikumbang. Oh. Nah, jadi alamat beliau di Jalan Rakyat nomor 123. Kami latihan dia di Jalan BM 3. BM 3 ya, Bang, ya? BM 3, Jalan YIN. YIN ya. Dekat YIN UNSU ya. Nah, setiap hari Senin malam Selasa. Oh, itu latihan di situ ya, Bang, ya? Di sini biasa juga kami dipanggil penyambutan tamu-tamu besar. Jadi yang pertama tadi itu saya perjelas, pertama kami itu menyambut dengan silat, arakannya Tambuah Tansa, baru silat gelombang, Iya, Bang. Sama tari persembahan. Persembahan ya, Bang, ya? Nah, jadi ada hiburan juga. Iya, Bang. Ada tari kreasi Minang, kreasi Minang. Iya, tradisionalnya tarian. Minang tradisional. Baru nanti disambut dengan, kalau kita merindukan kampung, Iya, Bang. Tari piring lah kita. Iya. Kita itu ciri khasnya kita orang Minang itu, Bang, ya. Nah, tari piring. Jadi nanti ditambahnya lagi ciri khas kami di Tua Sekatu ini ada namanya dendang Tambuah Tansa. Oh. Nah, itu menghibur menghibur para pengunjung. Ya, kita nanti-nanti, Bang, ya. Ya, itu nanti. Saya upload nanti video ini ke akun channel saya, Nagil Bus. Ya. Tadi grupnya apa namanya tadi, Bang? Grup Tua Sakato. Grup Tua Sakato. Itu yang suku Koto tadi, Bang. Ya. Satu suku di awak, Bang. Ya. Awak suku Koto yo, Bang. Rata-rata di sini marganya Tanjung, Koto, sama Sikumbang. Alhamdulillah, Bang. Lelun sanak awak saudara, ya, Bang. Semua. Karena grup Tua Sakato ini semuanya bersaudara. Iya, Bang. Saiyo Sakato. Biarpun babeda suku, tapi tetap Sakato, saiyo. Tarimo kasih banyak, Bang, penjelasannya, Bang. Iya. Mungkin makin sukses lah grup Iyo Sakato ko yang ado di BM, rumah BM 3. Iya. Yang nonton apo ko ibaratnya lebih banyak lah peminatnyo kan. Iya. Ado lah yang mamasan dak, eh? Iya. Itu nyo. Untuk urang yang ado di daerah Sumatera ko, eh. Ya, itulah indak, eh. Oke, Bang, makasih banyak, Bang, yo. Siap. Ini, teman-teman, ini grup Saiyo Sakato. Nah, sampai sini dulu, teman-teman, ya. Nanti kita lanjutkan video pada berikutnya. Kita sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.